Þá komið að næsta atriði. Það frá Fjölbrautaskóla Norðurlands Venstra og Sauðarkróki. Sandra Dögg Þorsteinsdóttir, sem er skilist í ammali í dag, ætlar að syngja lagið Við saman eftir Brynjar Pál Rögnvaldsson. Og hann spilar einnig á gítar með henni. Það er sellóleikarinn, heitir Vivian Guara og það skal tekið fram að þetta lag fjallar góðan vin þeirra flytjenda. Hjörðu svo vel. Ég vildi heyra